Bismillahirrahmanirrahim. Tempat roh manusia, roh kehidupan di dalam badan ialah dada. Tempat ini berhubung dengan panca indera dan deria-deria. Urusan atau bidangnya ialah agama. Pekerjaannya ialah mentaati perintah Allah dengan peraturan-peraturan yang ditentukannya. Allah memelihara dunia nyata ini dengan teratur dan harmoni. Roh itu bertindak menurut kewajiban yang ditentukan oleh Allah, tidak menganggap perbuatannya sebagai perbuatannya sendiri, karena dia tidak berpisah dengan Allah. Perbuatannya daripada Allah, tidak ada perpisahan di antara aku dengan Allah di dalam tindakan dan ketaatannya. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, barang siapa percaya akan pertemuan Tuhannya, hendaklah mengerjakan amal soleh, dan janganlah ia sekutukan sesuatu dalam ibadah kepada Tuhannya. Allah adalah Esa, dan Dia mencintai yang bersatu dan satu. Dia mau semua penyembahan dan semua amal kebaikan yang dianggap sebagai pengabdian kepadanya menjadi miliknya semata-mata, tidak dikongsikan dengan apa saja. Jadi seseorang tidak memerlukan kelulusan atau halangan daripada sesiapapun di dalam pengabdiannya kepada Tuhannya. Juga amalannya bukan untuk kepentingan duniawi. Semuanya semata-mata karena Allah. Suasana yang dihasilkan oleh petunjuk ilahi seperti menyaksikan bukti-bukti kewujudan Allah di dalam alam nyata ini. Kenyataan sifat-sifatnya, kesatuan di dalam yang banyak, hakikat di sebalik yang nyata, kehampiran dengan pencipta, semuanya adalah ganjaran bagi amalan kebaikan yang benar dan ketaatan tanpa mementingkan diri sendiri. Namun semuanya itu di dalam taklukan alam benda, daripada bumi yang di bawah tapak kaki kita sehinggalah kepada langit-langit, termasuk juga di dalam taklukan alam dunia, ialah kekeramatan yang muncul melalui seseorang. Misalnya berjalan di atas air, terbang di udara, berjalan dengan pantas, mendengar suara dan melihat gambaran dari tempat yang jauh, atau boleh membaca fikiran yang tersembunyi. Sebagai ganjaran terhadap amalan yang baik, manusia juga diberikan nikmat di akhirat seperti syurga, khodam-khodam, bidadari, susu, madu, arak, dan lain-lain. Semuanya itu merupakan nikmat syurga tingkat pertama, syurga dunia. Tempat roh perpindahan atau roh peralihan ialah di dalam hati. Urusannya ialah pengetahuan tentang jalan kerohanian. Kerjanya berkait dengan 4 nama-nama pertama bagi nama-nama Allah yang indah, sebagaimana 12 nama-nama yang lain. 4 nama tersebut tidak termasuk di dalam sempadan suara dan huruf.
Jadi ia tidak boleh disebut. Allah yang Maha Tinggi berfirman, dan bagi Allah jualah nama-nama yang baik, jadi serulah dia dengan nama-nama tersebut. Firman Allah di atas menunjukkan tugas utama manusia adalah mengetahui nama-nama Tuhan. Ini adalah pengetahuan batin seseorang. Jika mampu memperolehi pengetahuan yang demikian, dia akan sampai kepada maqam ma'rifat. Disamalah pengetahuan tentang nama keesaan sempurna. Nabi SAW bersabda, Allah yang Maha Tinggi mempunyai 99 nama. Sesiapa mempelajarinya akan masuk surga. Baginda SAW juga bersabda, pengetahuan adalah satu, kemudian orang arif jadikannya 1000. Ini bermakna nama kepunyaan zat hanyalah satu. Ia memancar sebagai 1000 sifat kepada orang yang menerimanya. 12 nama-nama ilahi berada di dalam lengkungan sumber pengakuan tauhid. La ilaha illallah. Tiap satunya adalah satu daripada 12 huruf dalam kalimat tersebut. Allah yang Maha Tinggi mengaruniakan nama masing-masing bagi setiap huruf di dalam perkembangan hati. Setiap satu daripada 4 alam yang dilalui oleh roh, terdapat 3 nama yang berlainan. Allah yang Maha Tinggi dengan cara ini memegang erat hati para pencintanya dalam kasih sayangnya. Firman-Nya, Allah tetapkan orang-orang yang beriman dengan perkataan yang tetap di penghidupan dunia dan akhirat. Kemudian dikaruniakan kepada mereka kehampirannya. Dia sediakan pokok keesaan di dalam hati mereka, pokok yang akarnya turun kepada 7 lapis bumi dan dahannya meninggi kepada 7 lapis langit, bahkan meninggi lagi hingga ke arsy dan mungkin lebih tinggi lagi. Allah berfirman, tidakkah engkau perhatikan bagaimana Allah adakan misal satu kalimat yang baik seperti pohon yang baik, pangkalnya tetap dan cabangnya ke langit. Tempat roh perpindahan atau roh peralihan adalah di dalam nyawa kepada hati. Alam malaikat berterusan di dalam penyaksiannya. Ia boleh melihat syurga alam tersebut, penghuninya, cahayanya, dan semua malaikat di dalamnya. Kalam roh peralihan adalah bahasa alam batin, tanpa huruf, tanpa suara. Perhatiannya berterusan menyentuh soal-soal rahasia-rahasia, maksud yang tersembunyi. Tempatnya di akhirat apabila kembali ialah syurga naim, taman kegembiraan, kurniaan Allah. Tempat roh sultan di mana ia memerintah adalah di tengah-tengah hati, jantung kepada hati. Urusan roh ini ialah ma'rifat. Kerjanya ialah mengetahui semua pengetahuan ketuhanan yang menjadi perantaraan bagi semua ibadat,
yang sebenar-benarnya diucapkan dalam bahasa hati. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ilmu ada dua bagian. Satu pada lidah yang membuktikan kewujudan Allah, satu lagi di dalam hati. Inilah yang perlu bagi menyadarkan tujuan seseorang. Ilmu yang sebenar-benarnya bermanfaat berada di dalam sempadan kegiatan hati. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Quran yang mulia mempunyai makna zahir dan makna batin. Allah yang maha tinggi membukakan Quran kepada 10 lapis makna yang tersembunyi. Setiap makna yang berikutnya lebih bermanfaat daripada yang sebelumnya, karena ia semakin hampir dengan sumber yang sebenarnya. 12 nama kepunyaan zat Allah adalah umpama 12 mata air yang memancar dari batu apabila Nabi Musa alaihissalam menghentamkan batu itu dengan tongkatnya. Firman Allah subhanahu wa ta'ala, dan ingatlah tatkala Musa mintakan air bagi kaumnya, maka kami berkata, pukullah batu itu dengan tongkat kamu. Lantas terpancar daripadanya 12 mata air, yang sesungguhnya setiap golongan itu mengetahui tempat minumnya. Pengetahuan zahir adalah umpama air hujan yang datang dan pergi, sementara pengetahuan batin umpama mata air yang tidak pernah kering. Firman Allah subhanahu wa ta'ala, dan satu tanda untuk mereka ialah bumi yang mati, lalu kami hidupkannya, dan kami keluarkan daripadanya biji-bijian, lalu mereka memakannya. Allah jadikan satu bijian, sebiji benih di langit. Benih itu menjadi kekuatan di dalam diri manusia. Dijadikannya juga sebiji benih di dalam alam roh-roh atau alam al-anfus, menjadi sumber kekuatan, makanan roh. Bijian itu dijiruskan dengan air dari sumber hikmah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika seseorang menghabiskan 40 hari dalam keikhlasan dan kesucian, sumber hikmah akan memancar dari hatinya kepada lidahnya. Nikmat bagi Sultan adalah kelezatan dan kecintaan yang dinikmatinya dengan menyaksikan kenyataan keelokan, kesempurnaan dan kemurahan Allah yang maha tinggi. Firman Allah subhanahu wa ta'ala, Dia telah diajar oleh yang bersangatan kekuatannya, yang berupa bagus, lalu ia menjelma dengan sempurnanya, padahal ia di pihak atas yang paling tinggi. Kemudian ia mendekati rapat kepadanya, maka adalah rapatnya itu kadar 2 busur panah atau lebih dekat lagi. Lalu ia wahyukan kepada hambanya apa yang ia mau wahyukan. Hatinya tidak mendusta apa yang dia lihat. Nabi sallallahu alaihi wasallam menggambarkan suasana demikian dengan cara lain. Yang beriman yang sejahtera adalah cermin kepada yang beriman yang sejahtera. Dalam ayat ini, yang sejahtera yang pertama ialah hati orang yang beriman yang sempurna. Sementara yang sejahtera kedua itu
ialah yang memancar kepada hati orang yang beriman itu, tidak lain daripada Allah yang Maha Tinggi sendiri. Allah menamakan dirinya di dalam Quran sebagai yang Maha mensejahterakan. Dia jualah Allah yang tiada Tuhan melainkan Dia, yang mensejahterakan atau pemelihara iman, pemelihara segala-galanya. Kediaman Sultan di akhirat ialah surga Firdaus, surga yang tinggi, stasiun di mana roh-roh berhenti adalah tempat rahasia Allah buatkan untuk dirinya di tengah-tengah hati, di mana dia simpankan rahasianya atau sir untuk disimpan dengan selamat. Keadaan roh ini diceritakan oleh Allah melalui pesuruhnya. Insan adalah rahasiaku dan aku rahasianya. Urusannya ialah kebenaran atau hakikat yang diperolehi dengan mencapai keesaan. Mencapai keesaan itulah tugasnya. Ia membawa yang banyak kepada kesatuan dengan cara terus-menerus menyebut nama-nama keesaan di dalam bahasa rahasia yang suci. Ia bukan bahasa yang berbunyi di luar. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, dan jika engkau nyaringkan perkataan, maka sesungguhnya Dia mengetahui rahasia yang lebih tersembunyi. Hanya Allah mendengar bahasa roh suci, dan hanya Allah mengetahui keadaannya. Nikmat bagi roh ini ialah penyaksian terhadap ciptaan Allah yang pertama. Apa yang dilihatnya ialah keindahan Allah. Padanya terdapat penyaksian rahasia. Pandangan dan pendengaran menjadi satu. Tidak ada perbandingan dan tidak ada persamaan tentang apa yang disaksikannya. Dia menyaksikan sifat Allah, keperkasaan dan kekerasannya sebagai esa dengan keindahan, kelembutan dan kemurahannya. Bila manusia temui matlamatnya, tempat kediamannya, bila dia temui akal asbab, pertimbangan keduniaannya yang memandunya selama ini akan tunduk kepada perintahnya. Hatinya akan rasa gentar bercampur hormat, lidahnya terkunci. Dia tidak berupaya menceritakan keadaan tersebut karena Allah tidak menyerupai sesuatu. Bila apa yang diperkatakan di sini sampai ke telinga orang yang berilmu, mula-mula cobalah memahami tahap pengetahuan sendiri. Tumpukan perhatian kepada kebenaran atau hakikat mengenai perkara-perkara yang sudah diketahui sebelum mendongak ke ufuk yang lebih tinggi, sebelum mencari peringkat baru. Semoga mereka memperoleh pengetahuan tentang kehalusan pelaksanaan ilahi. Semoga mereka tidak menafikan apa yang sudah diperkatakan, tetapi sebaliknya mereka mencari ma'rifat, kebijaksanaan untuk mencapai keesaan. Itulah yang sangat diperlukan.